Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Kerina perpulungen ras serayan Tuhan GBKP Runggun, Jalan Udara, Sektor 1 seh Sektor 14. Bage pe man kerina perpulungen GBKP i japa pe kam meringan, kataken kami mejuah-juah. I bas tanggal 2 seh tanggal 8 Agustus enda, bahan perpulungen jabu-jabunta tersurat i bas padan si ndekah, Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe kari ayat si 32. Ogeken kami man banta kerina. Undang-undang kerna kebadian ras keadilen, ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32. "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan." Temanta i bas perpulungen jabu-jabunta, mehamat man si enggo metua. Perlebe kami selaku anak pe, amin pe enggo ka jadi orang tua, tentu langa bo sempurna i bas pendalanken dingen pe kuga kita ngelakoken pedah si pelimaken hamati orang tua. Jadi bas si enda kekelengen ni Tuhan, la terlepas kita selaku anak pe i bas ketidaksempurnaan, i bas kurangna perbahanenta nandangi orang tuanta. I bas tanggal 15 Agustus, iperingeti me hari ulang tahun Saitun pe-29 tahunken. Bas si enda kataken kami selamat ulang tahun man kerina kam orang tua kami Saitun, sehat, cawir metua kam, dingen kegeluhenndu tetap terakap man kami kerina anak-anak ras kempu. I bas perikopta enda, sada hal si ningetken kuga kita selaku anak ngelakoken perbahanen-perbahanen encidahken kehamaten nandangi orang tuanta. Ula siakap enda sada kehebatenta selaku anak, kita enggo ngelakoken perbahanen ntah enggo siakap kita mehamat man bana. E labo kehebaten anak, e labo patut ibanggaken, sebab e kin pedah Dibata si harus silakoken kita. Tidak ada hebatnya kita sudah melakukan bagaimana kita menghormati orang tua, tapi e i bas kita enggo ngelakoken si bage e, tandana kita enggo ngelakoken pedah Dibata. I bas pedah si pelimaken 10 pedah Dibata, "Hamati orang tua, hamati nande ras bapandu, enda me perintahKu, Tuhan Dibatandu, gelah mejuah-juah janah cawir metua kam i bas negeri si Kubereken man bandu." Kita ngelakoken perbahanen, ncidahken kehamatenta man orang tuanta si nggeluh denga, labo ngarapken sada imbalen, gelahna lit pagi man banta ulihna. Apakah ngarapken materi, ngarapken tading-tadingen, ntah ngarapken gelah orang tuanta e pepagi sampatina ka kita? E iakap kami labo bage pengkenaina kerna pedah si pelimaken, tapi kuga kita mehamat man orang tuanta, e sada aturen undang-undang kebadian, sebab Kitab Imamat enda megati ikataken hukum kekudusan, undang-undang kerna kebadian. Jadi undang-undang kerna kebadian enda lit menyangkut ku bas piga-piga aspek ia, kuga kita njaga hubungen kebadianta ras Tuhan, peduaken kuga kita njaga kebadian dirinta, si peteluken kuga kita njaga hubungen kebadian ras sesama manusia. E keluarga, aturen-aturen kerna kiniulin ntah pe hukum-hukum kekudusan ntah pe kebadian dingen enda ndai, i bas ogenta Imamat 19 enda ndai, lit erbage-bage hal si imaksudkenna, emkap si pertama undang-undang kerna keluarga. Si peduaken undang-undang kerna kuga kita ibadah. Ibadah e enggo mencakup ku bas persembahen nandangi Tuhan. Si peteluken uga ka undang-undangna i bas erdahin. Kuga kita erbintuas i bas ncukupi kerina keperlun kegeluhenta. Si peempatken uga sikapta perbahanenta nandangi kalak si deban. I bas kesempaten enda, si pemena kerna keluarga ras hubungen nandangi kalak si deban ndai tertuju ku bas temanta paksa si sendah, mehamat man si enggo metua. Ayat 3 ras ayat 32 ndai sada penekanen kuga kita mehamat nandangi orang tua. Kuga kin kita ncidahken kehamatenta nandangi orang tua? Tentu menurut penggejapenta, langa bo siakap secara sempurna amin pe kita tetap nge berusaha kuga gelah kita ncidahken kiniulin nandangi orang tuanta. Silakoken man bana kiniulin tupung ia nggeluh denga. Lang adi i bas adina lanai ia lit, dikune kuga kal pe siban jilena inganna, kuburenna, acara i bas ceda ate e, situhuna e lanai bo i bas konsep kehamaten. Tapi kuga kita memperlakuken ia, orang tua e, i bas ia nggeluh denga. Si pertama, si banci ituriken kami rikutken berbagai tulisan si banci ibagiken kami man banta kerina. Kuga kita selaku anak ngelakoken tindaken nandangi orang tuanta? Si pertama i bas komunikasi. Erkomunikasi. Megati kesibuken anak-anak si erbahansa urak kal waktunta ngerana-ngerana nandangi orang tuanta. Bahkan telepon pe banci kang kita lupa, latih ka daging kula, banci ka lanai singet pagi-pagi. Kentisik nari ateta banci ka. Megati ka pe kurang waktunta ngajuk orang tuanta ngerana-ngerana. Bahkan lit ka kebosanen kita secara anak-anak erkiteken orang tuanta e mulih-ulih ngerana. Ulih-ulihina nungkun, ulih-ulihina ka mereken jawapen. Ngonde ula ngonde sungkunna, beru kai kam, merga kai kam, ulih-ulihina ka. Enggo kin ndai aku man nina, padahal banci kang siidah lit denga rimah-rimahna pe bas ampunna ntah deher babahna e bage. Jadi sikap-sikap si bagenda si cidahken orang tua, megati siakap e sada dahin si sea-sea. Ya ula kam ngerana ya, ngerana kam lalap pe. Ya, sinik ka kam nande, sinik ka kam bapa, kundul saja kam je. La cukup e man orang tuanta. Mengajak untuk berbicara, mengingat masa lalu. Ntah pe mindo kuga pendapatna. Nungkun nandangi kai si harus sibahan, kuga ka penggejapenna. Tentu bas si e ngataken maka orang tuanta e pe tetap denga nge si inget, si perhatiken i bas kita ngerana-ngerana. Alu bage maka igejapkenna maka meherga denga kepeken aku nandangi anak-anakku. Meherga denga kepeken kehadirenku, butuh denga kepeken anak-anakku e nandangi aku. Si peduaken, berusaha kita muniken persoalan i bas orang tuanta nari. Apai ka e sangat berbahaya, sangat berbahaya ikataken kami, apai ka kita selaku anak-anak ngelakoken perjengilen perubaten i lebe-lebe mata orang tuanta. Ntah pe ibegina i darat kerna kita perubaten si terjadi kerna kita. Rubat kerna tading-tadingen, rubat kerna la siangkan. E iakap orang tua e sada kegagalen si ialamina, kegagalenna i bas ia mereken ajar pedah man banta anak-anakna. Labo makana sibohongi orang tuanta ngataken la lit kai pe masalah, tapi i bas kita ncidahken kehormatenta, perlu sihindari keributen persoalen i lebe-lebe mata orang tuanta. Si peteluken, siperdiateken soal kesehatenna, soal kebutuhenna. Tentuna lit ka nge orang tuanta megegeh denga ncari banci kang buen ka bas ia asangken bas kita anak. Tapi la ka tertutup kemungkinan belinen ka bas ita gegeh e ntah pe rejeki e asangken orang tuanta, enda la jadi beban man banta i bas kita mendukung ia. Tah lit kin pemerenta man bana, gelahna banci ia reh sehatna mendukung ia i bas kerina kebutuhen kesehatenna. Sebab kai enda palasna? Sebab enggo ka leben ia engkelengi kita, ipebelin-belinna kita ras pangan si ntabeh e pe ukurkenna ka nge ras ingetna ka nge kita, labo panna sisada. Pasti enda ate kami nehkensa kekelengen ni Tuhan, maka kita ka pe mereken perhatian guna kesehatan ras kebutuhen orang tuata. Si peempatken, si ergai keadaanna, kondisina si enggo metua e. Kita sadar nandangi kondisi orang tuanta si enggo metua, gegehen rikutken usia, gegehen nge si nguda asangken si enggo metua. Ertina kuga kita ncidahken cara penghormatenta kerna si e, ya, si ergaken ia alu mereken pangan si kin memang ngasup denga ia manca, ngasup denga ia mengkonsumsi rikutken fisikna si enggo metua, ntah kin ipenna pe lanai bo kuh kal, ya tentu si kondisiken ka, kai pangan si banci ipankenna ntabeh denga kapna mansa. Langa adi enggo ia sakit-sakit, si bereken nakan, bereken nakan pukulen, pangan ntabeh si ntebu-ntebu ningen tentu lanai bo kari maksimal kal pengkerikenna. I bas si enda kita memperhatikan soal makanan, ula piher, ula meser, ntah kin si perhatiken ka runggun jalan udara. Tentu kita enggo erban sada memang tindaken lenga bo ban belinna, adina ku gereja orang tuanta Saitun, si tama ingan kundulna si berbusa. Gelah ula ka ia kapna medinggel kal kundul. E pe kita enggo nginget kerna kuga perhatian man bana. Perlu baju panas, perlu ka orang tuanta minak kuning. Tentu hal-hal si bagide kita enggo nikapkenca erkiteken sieteh kondisina lanai bo bagi si nai gegehna. Si kondisiken ia i bas kerina keadaanna, maka bas rumahta pe menyediakan fasilitas untuk kamar mandi, i bas ingan tunduhna si labo medinggel kal, ridi, ridi lolas, ntah si sediaken jemak-jemakenna, cikenna, perlu ka nge cetbuk man orang tuanta si enggo rusur ka megati kayan cetbuk ras akap kami mbue denga hal-hal si patut, si perlu si perdiateken kerna si enda. Si pelimaken, petetap ukur nandangi orang tuanta. Enda dalam hal kerohanian. Kesibukenta selaku anak-anak perlu iangkai orang tuanta e, labo erkiteken la ateta keleng nandangi ia. Tapi tuhu ka pe arah kesibukenta e si jelasken maka arah erdahin e ka nge maka banci ka siaturken kerina keperlun kegeluhenta. Terlebih-lebih soal kerohanian i bas umur si enggo meganjang, mereken ketetapen ukur man orang tuanta maka kematen enda labo sada kebiaren. Lang biasana adi ngerana-ngerana kami ras orang tuanta Saitun, lanai bo ia mbiar mate pe. Engkai, sebab enggo mbue temanku jah, nina. Enggo teremen kade-kadena i jah, i jah ningen e bas kematen. Jadi lanai bo ia mbiar nandangi kematen e, bahkan nandangi kegeluhen enda kang megati ka ia mbiar. Sebab lanai idahna teman-teman sebayana, lanai idahna teman sepergaulenna, perbulangenna, ntah ndehara, ntah kin enggo ka leben anak-anak, ntah kempuna pe ngelebei ia. E maka kita perlu menjelaskan maka soal kegeluhen kematen enda labo kita metehsa Dibata. Tapi bas si kerina, ketetapen ukur si bereken man orang tua, gelah ia pe i bas masa-masa kinituanna tetap erpengarapen man Tuhan. Nggejapken maka kegeluhenna e tetap erguna man banta ras anak-anak kempu. Rikutken rekomendasi i bas buku PJJ-nta pe, lit i je telu S ikatakenna, si banci silakoken secara sederhana kal man inget-ingetenta nandangi orang tuanta si enggo Saitun, si enggo lanjut usia, nina, sapa, sentuh, senyum. Sisapa orang tuanta alu sebuten, adi nande, nande, bapa, ntah bengkila, ntah bibi, kita menyapa mereka dengan penuh kasih sayang, penuh kelembutan, janah kita menyentuh, sentuhan e situhuna mereken perhatian si cukup membanggaken ia. Sehat kam, bibi, ntah mami, ntah kai gia sebutenta nandang ia. Janah sibereken senyum, senyum e labo terjeng ayonta saja ngenca menyapa ia dengan senyuman, tapi memang kin alu pusuh si dem keleng ate kita berusaha mereken kesenangan man orang tuanta. Jadi kerna kai si ibahan kita, tentu kita berusaha kuga gelah orang tuanta malem atena nggeluh bas doni enda. Janah bagi ning kami ndai, tentu kami pe selaku anak lenga ka bo sempurna pendalanken kami si e, kita berusaha maka orang tuanta Saitun pe tetap ngasup kita engkelengisa i bas kegeluhen i bas tengah-tengah jabunta. Jadi bage me akap kami, bapa nande turang ras senina, kerna tema bahan perpulungen jabu-jabunta, tek kita maka kai si ilakoken kita sue ras pendalankenta kerna pedah Dibata, e mereken pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. Salam sehat, salam mejuah-juah man banta kerina.